gente, buenas tardes. Estoy hablando aquí de Criciúma, Brasil. Mira só que lluvia, porque hoy ha hecho mucho calor. Ahora se ha caído una lluvia de verano. Mira qué espectáculo, el jardín de mi madre. Mira só eso. Ahora se está quedando fresquito, ¿sabe? Porque estaba un calor tremendo. Vale, gente. Besitos, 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 ¿eh? Sígueme. Chao.